Bonsoir, ti vidéo tampoko juste parce que misy olo boka majanga mivolagna aminaka azave resaka intoxication alimentaire. Raha raiky fivolanako aminareo. Ireo samby reo fo boka fa mpamoriky. Resaka délestage. Azonareo zegny? Resaka délestage. Nisy rupture de froid, tsy maintsy misy rupture de froid agnatin'ny congélateur. Azonareo zegny resaka délestage. Tanao aty zio exemple, izy koa mayonnaise ambelanao ne serait-ce que 5 minutes dehors amy la chaleur fa roboka edy, tsy maintsy marary fo anao. Ireo zio mitady bouc émissaire fa tsy haindreo raha ataondreo andeha hanambotra olo. Azonareo zegny? Ireo fo miprovoque raha a Madagasikara ao. Izy koa tsisy délestage io, tsy possible raha zegny avoa izy. En plus ça c'est une invention. Enareo invention ataondreo ariendreo jeritsika volaniko aminareo zegny atao karaha Apollo 21 azonareo zegny jusqu'à zio ty namatsika commandant la gendarmerie mbola mifody agny fo. Azonareo? Donc atsika kazakadalaindreo resaka intoxication alimentaire io agnafody masotsika resaka affaire cocaïne nocibeo. Donc voleza kaza magneky volaniko aminareo zegny atsika zio ty fanagnabiagna maso, tegna fanagnabiagna maso vahoaka. Donc intoxication alimentaire tokony DG Jirama tokony afodiny. Tu vois? Niany izy avoa baka. Invention, izy koa izy avoa ok. Tu vois? Za baka tsy docteur, za tsy volagna marigny va tsy marigny. Tu vois? Izy koa izy navoa, voalohany tokony zahavany. Voalohany tokony zahavany volaniko aminareo zegny, directeur ny DG nagnino problème intoxication alimentaire ty, ino raha nohaniny tao? Comme par hasard 25 personnes, or que maro olo namezany hanigny tao. Déjà izy tsy mihina miaraka amin'ny vahoaka io, tsy possible agnaty restaurant ao. Izy io boka ty agnafody soit les restaurants, soit chef de cuisine ao. Or que chef de cuisine olo mitady vola. Zay volana atsika côtier ty volaniko aminareo zegny misy problème. Tegna misy problème. Atsika ty voavôraka volaniko aminareo zegny. Tegna voavôraka. Mino fo raha volagnindreo jiaby. Intoxication alimentaire, il y a rupture de froid volaniko aminareo, soit agnatin'ny congélateur, soit izy tafina mayonnaise, soit izy tafina raha tsy fohanigny. Fa mbô voleza atsika jiaby andeha namotr'olo mitady bouc émissaire rô. Majanga zio problème nazy ao. Majanga zio problème nazy. Fotiny hitanao Christian Fakanjo boka ao. Azonareo? Hitanao Christian Fakanjo tegna midefendre olo majanga. Yo izy magnasara dala fa boka majanga ao na agnavoaza intoxication alimentaire. Indao afodinao DG ny Jirama. Izy namono, tanao congélateur matimaty jiaby io. Anao navy nagnefa congélateur anay. Zay nandeha nikitikitiky police soit gendarme mivonga fa ifenareo congélateur anay. Soit télévision anay matimaty jiaby azony délestage io. Tsao boka tsy hainao boka. Anao mpianarigny hely anao Andry Rajoely. Anao mpianarigny hely ne. Anao koa fa mamireny zay. Zay koa fa tegna volaniko aminareo zay, za tegna fa énervé. Franchement, izy koa mbola agnatin'ny lohako vo, za fa losokony fa heureusement misy olo mivola non, stop. Anao kaza mandeha agny antseny. Tegna fa mampadegré za. Anao niany mivolagna intoxication alimentaire, zavanao Antananarivo ako mitapitapy eo tsisy voilà. Rupture de froid volaniko aminareo zegny. Donc c'est pas bon. Niany anao voa miaraka madaminao ataonao fa majanga ao faute anao misy kisasa majanga ao par rapport à Fakanjo Christian.
bientôt boka ataonao fa Christian fakany nagnilika olo aby boka mbola hoavy boka zo. Donc zay kazakadalenareo tout simplement, zay fa tsy mila anareo le fitondragna ty, zay fa tsy mila anareo mamono zay. Donc intoxication alimentaire anareo sambanareo mpamorika anareo. Ndao mandana docteur so aleva jet privé anao mandana en France anao. Mandana en France anao magnano soin anao après anao mody. Anao boka vaza. Anao tokony very nationalité malagasy ne. Anao vo mbola vaza. Mandiana aleva jet privé anao, mandiana go en France, soignenao zanakanao miaraka vadia manjanakanao jiaby après anao mipody. Ambilafo zay misoigny zay ato, zay misy aody gasy boka. Olo kazarianareo jery, olo kazarianareo jery volaniko zay, fitondragnanareo fa tsisy olo mila. Fa tsisy olo mila volaniko, inventenareo histoire, isan'andro anareo mi-inventer histoire. Comme ça magnafody maso vahoaka. Hitanao fa afaka andro Christian zao, fa olo tu vois, fa tiany vahoaka izy, mivolagna raha mariny jiaby, io anao magnasary mivolagna fa anao mandeha majanga ao. Ino dia anao majanga? Nagnino tsy nataonao Antananarivo basy conseil des ministres anao? Nagnino tsy nataonao tagny? Tokony nataonao tagny boka conseil des ministres anao, tsy ava majanga anao amizay mi-accuser olo. Nagnino amizay anao nagnatisary nihina tagny? Nagnino anao Antananarivo tagny nagnamia vary agnatin'ny gony tsy comment dire ça, tsy maska? Nagnino zay mais anao vary maska agny, paty maska agny? Donc stop olo hafahafa agny akadalenareo, tsy olo jiaby mety akadalegna. Zay koa fa nagnabiagna maso zay fa nagnabiagna maso, zay fa tsy mila anareo. Zegny na volagnine zay boka Diogo fa nivolagna fa zay tsy mila fitondragna TGV. Non, franchement, merci aminao boka majanga anao nivolagna zegny taminaka fa hainareo fa menacenareo chef de cuisine. Chef de cuisine ino mba raha nataony chef de cuisine? Ino chef de cuisine? Izy io afakasa azonao? Izy io andeha gadrainao fotony anao mivolagna fa akory le chef de cuisine andeha moriky anao? Tsy karaha zegny atao raha président, sérieusement tsy karaha zegny magnano raha. Anao fa tsy manjary, anao fa tsy manjary, fitondragnanao fa tsy manjary. Tokony mizahela anao mariny zala olo jiaby fa mitretre amy raha ataoko ty, donc tokony magnano ambanimbany. Tu dois te faire tout petit. Anao tokony mangigny izy io, magnontany vahoaka, ino raha tsy manjary ataoko ato? Haiko anao fa miady amy Mamirahavatomanga, fa haiko ne zegny. Fotony tsy tianao raha ataony Mamirahavatomanga miaraka premier ministre io. Fa hainay zegny. Za volaniko zay tsy mila. Za teo volaniko aminao, asanaka teo magnano renseignement. Zio ty renseignement mandeha aminaka. Za mipetraka fo. Zay za tsy c'est pas prévu volaniko aminareo zay, vidéo nakany any, c'est pas prévu volaniko aminareo zay. Tu vois? Mais olo baka majanga en personne. Ino raha ataoko ty? Mavozo za amy la famille naka, mavozo za. Tanao zay fo raha ataonareo olo. Olo fampijalianareo, olo mitady vola, mila asa hely igny, mbola andeha voninareo koa. Ino bara agnatin'ny fonareo io? Ino agnatin'ny jerinareo? Franchement, izy koa fa tsy laninareo volanareo io, anareo mitandatsika agnatin'ny lavaka andesinareo volanareo agnatin'ny lavaka anareo io. Izy baka zatra mina grand luxe, hôtel luxe et tout ça, comment izy tsisy problème ony rupture de froid io baka azonareo zegny, tu vois? Fa tsy hainy fo les restaurants bio, possible misy rupture de froid. Après amizay, c'est pas de notre faute, kibonao koa fragile. Io tsy la faute-nay.
Za ty zala Madagasikara hoaniko raha jiaby, migiaka raha jiaby, za mandeha na ino za tsy marary. Orake za habitué ty mihina en France ty, na ino za tsy marary. Ah non franchement, izy fa very nationalité volaniko aminareo zay, fa tokony very tsy haiko raha mbola tondrany Madagasikara. Izy fa very nangataka agnatin'ny constitution karaha zay, karaha agnatin'ny constitution normalement nambela rango fahela tokony état fédéral io. Atsika kadalendo, atsika vahoaka volagno merci Luc Hervé, anao isan'andro volagna zay, anao magnasasa zay, marigny ninao. Isan'andro anao volagna zay, karakory mba nareo coaché, ha? Gasy fa tsy manjary, mais normal. Tsisy olo masaky mitsangana, tsisy olo masaky mihetsiky. Anao raha ataotsika ty fa trop volaniko zegny, anareo mireveiller, tegna conscience nareo, io tsy io volaniko aminareo va de mandranika anaka jiaby aty, tsisy problème, la famille naka jiaby aty, ny nareo matoa za mivolagna fitiavako anareo. Anareo koa tsy tiako za tsy mivolagna. Anareo koa tsy tiako za tsy mivolagna, za koa tsy malahelo za tsy mivolagna. Ary vidéo naka volaniko aminareo zay, nin'olo mitaregny fa tsy nin'olo misolelaka. Ah non, non, io volaniko aminareo zegny, hitany fa le seul député à Madagascar ao masaky mivolagna izy Afakano Christian. Zegny amizay izavanareo ato volaniko aminareo zegny, possible andeha samborindreo izy, possible izy accusendreo. Nagnino olo jiaby majango tsy azona avoa intoxication alimentaire zay. Nagnino olo tsara izy niany nagnasarina avoa intoxication alimentaire, io cinéma anazy volaniko, tokony conseil des ministres agny Antananarivo nandeha majanga izy. Nandeha majanga. Fotony amajanga ao volahiny Afakano Christian zala commencé mivolagna, commencé regniny vahoaka, mila karaha ataondreo monsieur le maire io boka, maire Diego. Alotsika andeha agny fa io mila éclaté-tsika igny. Donc davitagny. Azo problème, indo gadget DG Jirama. Indo gadget DG Jirama. Ke frigidaire anay, congélateur anay matimata azony Jirama tio. Nagnino anao tsy mivolagna? Niany izy avoanao, fotony anao tsy mahay délestage zegny boka. Anao misy groupe maventy, anao misy andevo. Anao misy andevonao, premier ministre Ntse Christian igny andevonao boka. Izy amizay manambanimbany zay. Io volaniko ultimatum volaniko tamy vidéo nakany maraindraigny igny. Ultimatum aboanao monsieur le maire anay volaniko. Izy koa tsy tianao mibrûle Diego io, aboanao monsieur le maire anay. Zay fora volaniko. Donc intoxication alimentaire, c'est une fausse rumeur. Za fa mivolagna aminareo. Fausse rumeur, magnano déviation, ataondreo déviation, fotony Afakano Christian io fa endreo fa mavozo reo ao baka. De volaniko, merci ami Luc Hervé volaniko aminareo zay. Firy fois zokotsika io mivolagna depuis 2018 izy mivolagna. Raha volagniny jiaby, anareo, za mivolagna aminareo, anareo kaza mino Zanahary eky, kaza mino Jésus eky, anareo mila mino Luc Hervé. Fotony raha volagniny jiaby miboaka io jiaby, tsisy araiky tsy miboaka io. Fotony Jésus tadiavinareo io, andeha isauvenareo io, le izy mavozo andeha hiditra Madagasikara ao. Izy mavozo, olo sauvé anareo boka tokony en première ligne, izy ndraiky mavozo miambigny izy io. Donc vandy intoxication alimentaire, vandy. Izy koa navoa izy mary, jet privé nazy fa navy tak na Los Maurice izy tsy nandeha ta Madagasikara atao. Kazakadalegna olo volaniko, kazakadalegna. Anao zao volagna fa anao nina niaraka tamin'olo, anao possible anao nagnamia olo le 25 personnes, possible anao agnambadiky izy namezanao intoxication alimentaire olo aby io. Possible anao ambadiky izy io, fa nareo boka fa fetsy volaniko aminareo zegny.
Anareo tsy mety atokisana. Anareo koa mamono vahoaka malagasy. Anareo voalohany assassin volaniko zay. Firy fois zany volay anareo assassin, anareo corrompu, anareo raha jiaby nareo. Donc ambilanareo zay tranquille. Intoxication alimentaire aloha kaia DG Jirama. DG Jirama nagnino vonianao isan'andro anao magnano délestage frigidaire-n'olo agnaty restaurant nisy rupture de froid volagno. Tsao tsy hainao koa boka zay. La chaîne de froid igny. Tsao tsy hainao baka. Or que zanakanao nazy diplôme resaka cuisinier. Tokony hainy zanakanao ne zay. Tokony izy volagna taminao, papa, kazamina ty anao fa tsy haitsika raha ty. Nagnino anao nihina bas. Tokony alefanao zanakanao nazo diplôme tam restauration. Tokony izy nagnano cuisinier anao. Ha? Donc bas zay kazakadalegna. Kazakadalegna. Anao ko tsy tina aminay Amajango, ameza zay état fédéral. Anao mihina Tananarivo, anao mandeha en France no agny, fa zay kazakadalenareo eky. Basy. Tegna basy volaniko aminareo zay fa commence manonga raha ty, volaniko aminareo, commence vraiment, vous avez dépassé les bornes. Vous avez vraiment dépassé les bornes volaniko. Za fa nikoragna, izy koa za fo amare za fa ta Madagascar. Fa maro folo volagna aminaka, non. Pizza io trenikano. Za fa ta Madagascar volaniko aminareo zay. Fôtony raha ataonareo fa trop volaniko. Tegna fa trop. Azo mba olo andeha vodivonianareo isan'andra. Azo mba olo akadikadalenareo isan'andra. Inventenareo filmari, volamena ny vadikivy, volamena soi-disant boka comment fa nazonareo zay. Azo mba mijery zay. Vahoaka andeha hijery volamena zay. Fôty raha idika agnatin'ny posinareo zay. Itsa agnaty posin'ny vahoaka. Madagascar vonianareo. Mamra Vatmanga, NC Christian, Ange Raduel. Anareo ennemi public numéro 1 à Madagascar. Tokony place nareo agnatin'ny prison. Mandrapahafatanareo. Non, franchement, zay volaniko aminareo, problème nakabaka za am fô loatra za mivolagna raha. Fôtony marary loatra fo naka mahita raha karaha io. Marary loatra. Izy koa rô gasy marigny. Tsy tokony magnaraha karaha igny rô. Izy koa rô gasy marigny tia tanjazagna marigny. Tsy tokony karaha igny raha ataondreo. Zay volaniko, izy koa za fo, za koa tsy zanaka volaniko aminareo zay za fa tagny. Ambila za magnano mission naka tout seul. Za fa tagny volaniko aminareo. Sérieusement, je jure devant Dieu. Izy koa za fo, fôtony za fa tsy mijery. La vie zay za fa tsy mijery. La vie za fa tsy mijery volaniko aminareo zay. Mais raha ataondreo fa trop. Isan'andro rô olo aby ty mi-inventer histoire andeha hamono Madagascar. Izy koa mbo marigny raha volagnindreo, ok, za d'accord. Olo magnano, meranay Diego magnano, igny mila iagnindreo. Azova amizay magnegna izy, olo baka Diego, olo mpamadiky. Ah non, franchement, désolé, un peu énervé, mais bon, zegny vidéo ndrakanany za tsy tokony hagnano vidéo fa juste olo baka Madagasikara zay volaniko za mikoragna fô. Za volaniko hitako raha volagninao, nanahelo anao, eko anao zio mizaha, za fa volagna aminao ataoko izy, tsy magnino volaniko. Ataoko fô vidéo ty, tsy magnino. Eko anao malahelo, tsy volaniko agnarananao, marigny raha volagninao jiaby. De toute façon, za fa nagnano publication avant zay, za tsy mikroary intoxication alimentaire io volaniko. Fa nivolaniko raha jiaby zay. Donc za tsy hanono agnarananao, eko agny tsy mazaka démocratie volaniko aminareo zay. Zegny mampivolagna zay heto. Zay mampivolagna za koa avy Madagascar, za tsy hainareo za avy Madagascar. Va volaniko aminareo raha jiaby. Za tsy hainareo za avy koa Madagascar. Fa volaniko aminareo. Fa préparé fo anareo. Préparé tsara anareo volaniko zay. Tegna préparé fa za io fa vognona agnatin'ny lohanakaty fa
mandevy ato, mandevy volaniko aminareo isan'andra, tsy mandry peut-être 3 heures 4 heures par jour magnano sport mandeha, tu vois, fa tsy mandry volaniko aminareo zay, fotiny fa kivy fa maresaka ato volaniko aminareo zay tietriky. Ha, misy namagna fo mivolagna non besa tseniky pare tseniky, voilà zay za magnaraka volagnan'olo koa za, tu vois. Fa zay zala kazakadalainareo. Ah non, ultimatum-naka premier ministre ampodiko ndraiky, eko va de manjanaka anao jiaby la famille-nao jiaby miza vidéo-naka, raha raiky fo volaniko aminao, ampodiananao meranay tout simplement. Anao tsy piasa ny tribunal volaniko zegny, anao tsy piasa ny tribunal, ary décision ny tribunal fa hainay. Annuler raha jiaby, monsieur le maire est libre, fa anao fo magnamia pression tsy zany volagna zay volaniko, ka ianao olonao Antananarivo, ka ianao olonao Antananarivo, ro volagna raha zay. Depuis quand volagninindreo fa premier ministre andeha hagnano signature fa agnapetraka PDS? Raha zay tsy possible volagninindreo, fa premier ministre anao mamono maire anao. Izy koa tsy tianareo maire anareo io volagninindreo Antananarivo, amaizanareo zay, fa zay mila izy. Grave zegny. Izy koa tsy tianareo maire anareo io, ambila zay mila maire anareo io volagninindreo Antananarivo. Tsy olo madiniky volagna zegny aminaka volaniko, zay volaniko premier ministre, indao zahava olo nankadalainao tsy agnaboaka décision de tribunal mivolagna fa monsieur le maire est, ah non franchement, monsieur le maire est innocent. Olo baka Antananarivo mivolagna zegny, tsy za volaniko zegny, olo mikaiky za. Hainao amizay azovolo ny fitanao agnatin'ny tribunal ao, za tsy volagna agnaranandreo volaniko. Donc alonao mandeha agny mivolagna, voilà, tu vois, pourvoir en cassation, y a plus rien. Innocent monsieur le maire fa nagnapetraka équipinazy, ampodiana équipinazy depuis le 27 janvier. Depuis zegny tsy nahazo karama piasan'ny la mairie. Donc raha raiky fo volaniko aminao, ampodiana monsieur le maire par décision du tribunal. Fotony anao tsy piasan'ny tribunal volaniko, par décision de procureur, anao tsy piasa ao, anao juste marionnette ny Mamravatomanga. Anao marionnette ny Mamravatomanga. Donc raha raiky volaniko aminao, izy koa tsy tianao iretsy Diego, izy koa tsy tianao fa anao farany raha jiaby, fotony anao farany secret-nio, fotony rahalanao mitana secret-nio, ny voniandreo secret-nio. Donc maintenant ça suffit, stop. Ampodiana mairane, amblazy miasa tsara. Misy vidéo agny nalefako atsarany Diego, azo mavita magnaboaka vidéo karaha igny raha nataony monsieur le maire depuis izy io natoa izy 3e mandat. Ça veut dire les gens, le peuple, les gens Diego tia monsieur le maire io. Donc fini intoxication alimentaire volaniko aminao zay sujet nakafa, répéteko fo amare koa za miresaka premier ministre io. Normalement misy olo araiky ikaiky za, olo maventy koa ikaiky za, amare agnaboaka dossier maromaro. Zay fo volaniko aminareo. Donc baseky aboa monsieur le maire anay, il est innocent. Zay volagindreo Antananarivo agny, fotiny nalefanareo agny boka mijuge monsieur le maire anay, fotiny anareo manambanimbany tribunalinay eto Diego, avocatinay jiaby ambanimbany anareo, piasan'ny tribunalinay jiaby ambanimbany anareo eto Diego. Anareo matoky agny Antananarivo, fa le problème Antananarivo mivolagna non, ninareo marigny. Ameza zay maire anareo Diego volagninindreo. Izy koa amezanareo zay io, même ataonay président volagninindreo ato. Même ataonay président, fotiny zay tsara nahita maire miasa karaha maire ny Diego volagninindreo. Zavanareo ataovanareo sondage boka, ataovanareo sondage azo maire à Madagascar farany miasa. Izy koa tsy Jean-Luc Javoljara,
Tsy za mivolagna zay volaniko, za magnano sondage boka, mandeha za Toliara, mivolagna za Nosibe, mivolagna Zokibe niany fa nivolagna taminaka, zay tsisy maire Ambaribe ao volagny. Za tsy miinvente volaniko aminareo zay. Au contraire ndraiky olo jiaby mivolagna, zay mila maire anareo Diego io, ataonay maire anay eto. Anareo mila preuve, anareo mila proof zay. Io proof volaniko aminareo zay. Asa nataony monsieur le maire, igny fa proof, igny fa preuve. Niany izy tio volaniko aminareo zay, ça fait 3 mois izy tio, tsy nahazo karama piasanay la mairie. Donc fa preuve ne zegny. Ino koa raha tadiavinareo. Donc azafady aminareo za io tsy nagnano vidéo fa nataoko i za boka volaniko aminareo zay, je suis disponible. Olo baka majanga nikeky za resaka intoxication alimentaire. Volaniko taminazy intoxication alimentaire simple volaniko. Tokony gajeny directeur ny Jirama. Fotiny izy namono, izy magnano délestage volaniko, izy koa délestage congélateur anao maty, ha midégivré boka raha hanigny ao. Izy koa rupture de chaîne de froid volaniko zay, tsy maintsy marary fo. Exemple izy io nina mayonnaise tegna dangereux igny. Izy koa fa nahazo froid, anao tsy maintsy marary fo. Après amizay kibony président de la république boka fa zatra mina caviar, mina raha masiro, mina raha jiaby orke majanga ao, masiro raha ao. Mity amizay volaniko aminareo zay, problème ity Christian Afakanjo ity, ha igny folo masaky mivolagna izy. Fotony a député jiaby ao Madagasikara volaniko aminareo zay misolelaka. Donc igny problème ao, ha Christian Afakanjo ty mila zagna dossier izy ty boka. Azonareo mila zagna dossier Christian Afakanjo ty. Fa tsy hitandreo dossier. Fotony olo madio fa karaha io. Karaha ataondreo monsieur le maire Jean-Luc Diavolojara volaniko aminareo zay. Zay raha tadiavindreo. Ha mais ninay Jean-Luc Diavolojara zay tsy mila PM comment s'appelle NC Christian. Zay tsy mila izy. De toute façon izy tsy mila zay koa tsy mila izy. Tout simplement. Anao mipodiana Antananarivo agny, mitanagny anao. Zay koa tsy mijery anao. Zay koa velogno fo même anareo tsy eo. Anareo zay mivolagna fa Antananarivo nagnamezay budget. Tsisy budget namezany Antananarivo. Namezandreo gouverneur anareo nataony agnatin'ny postinazy, soit namezanareo député nareo nataondreo agnatin'ny postinazy. Fa vola mandeha ao, vola commune fo mampietriky zay ao. Voilà. Désolé si c'était un peu plus long, mais normalement c'était vite fait, mais bon. Voilà. Merci à tous.